vandralagt. Turbo kvikindir, áttan hóf! Er ekki fróðin að hafa tekið Einar Gunnlaugsson át út í vatninu? Hausinn á hann var bara 30 fram og tilbaka inn í búrinu. Alveg. Þvílík virkni í þessu bíl. Lottur keyrari. Já, opna þetta. Og svo, dundur út í botninn. Auðvitað, glæsilegt, gefa honum gott klapp. Þetta myndi mínu bara pínu á...